Loibual a pipi. Se nupi ahi, ya, inntek nu nu niang ya nu ye. Sai kan tau na. Pha ye. Inntek sanggam nu. A ni uh. A ni uh. Sia Pau i sanggam nu e. Ya, ya. Ya, ya, Sia Pau ni piak ding i maw tua. Sia Pau sanggam nu. Sanggam nu. Tun inntek pa. Paman ye hi, paman. Lawmten. Paman ye tua. Lawmten. A nu bekbek cihna, a pa a khukna penpen khong cihna, ciang ni ngen thei ciang. Ya, puanpi. Tua teng. Tua lo bebe hua, nua sung om lu dia. Angkhen man. Angkhen man. Noi ting man dan hi te. Oi, yang khong bel lai uh, a sung. Khong a sung khong. A gina lopi khong hiam a zal khe. Lama tanu tam hau te blanket thau kici. Tua bana vai tawm khat in tong na. Lungdam hang ei. Bangbang le ko kicing tangna bangmah om zo lo. Bangmah mahmah nei bek lo. In gangtak a hong pla mah vat in ah, i tung i nuai, i sak i khak en leng, hih bang ciang cih nong pen sa, nong sa bang. Tua kawmkal panin ah, mihau penpente le, mipil penpente le, milian penpente le, pahtawi na zaihna, hong pahtawi na hong semin hong kuanin, thu hong genin, pi lopi, pu lopi zong pi le pu nong cih ciang, nakpi takin angtang mahmah ung. Nakpi takin angtang mahmah ung. Sen Nui pu. A nu pa. A nu pa. Pu no pu pi pa le a tau pa le. Na pa a om nawn kei na. Pu Kate. A min phuak. Min phuak. Tua dan hi. Hi, hi, hi. Teng bek lawng pan huai hi. Hi pen. Ai lo a. Hi pen. Kaman. Bang ko pa na le song sang nai te. Pila bel hla muna. Bang ko pi pa. Ye. Kei le kei kipia pahpah dong ka kiang a. Kei le tua i maban a pai ning. Ko innte lam pan te le bangmah kiging zong kei zong zong. Talawm maw e nong cih sang nong kan ka om kan ni hi. In bana nong suk vah ua nong to vah ua bangmah neu le dawm nong piak zawh lo mah kei na. Un le vaite pen bangbang ta le hong lemtang diamdiam, hong lemtang diamdiam na, tua zong pen Pasian thupha lianpi khat hi ci dong lungdam thu ko ung. Tuate tuni in ah ko kicin loh kawmkal panin hong pua kei leu cin dong khasiat theihna ding om lo, heh theihna ding om lo. No, hih teng banah hong suklon vok letma 23, vok khat pen hong puak beh lai-in tua nong gawh uh a, lengna nong dosak uh, nong dopih uh, tua thute ka ngaihsut khak ciang nakpi takin ah lungdam ung, angtang mahmah ung. In hih bang dingin ko na ko zong kilamen kei ung. Kilamen hi en khawng thei phial bang hi leng dong. Manlang in kidawh mengmeng vo, na mo la diu. Ni khat ni veve ngang a u ngei a nat si phial ding cu zen hi. In ahi zong bang bang ta leh no lam panin vai khempeuh i thungetnate Topan dawng lo, tuni in ah Topan gualzawhna hong piaksak ahih manin lungdam hang. Tun bang bang ta leh inntek lam panin ah hong pulak nop thu khat om in ah, inntek lam pan bangbang le gina ta kei leh, cingtak ta kei leh, Sennu ama pumpi bel om kho kei na ahi ta hi. I ngei nai phot eh ciang vanleng bel khap 10 tua na na pok pong pong leu cin maw? Khap 10 tua wei kan nupi lam pan khat. Inntekte na Sennu mawhkenna vanleng bel khap 10. A nihna, inntek ah Sia Pau i naupa Thang Mun Mang, Mali om in cin, a zi le tate hi lai mun ah om in ah, tua in ah vanleng bel khap 7. Kum nai kei in ah a sum teng khat. Inntek nun a sagih a hong piak nai photphot i ciang a, tuate Sia Cin Thang ten vanleng bel khap thua. A inntekte mawhken e, a inn i mawhken teng i ya kikoih ding ka ci. Tua inn mai kikoih ding. Tuate a lina, Ngaihbawite nupa a khap kua. Tua ciang a ngana, Bangkote a khap giat. Tua ciang a gukna, a pu Bangko Khuk khap giat. Tuate hi na, ahi zong tun tu le hei le seng. A dangte salian te lo le cong maw? Salian dong pia salian pai hom ye. Ai, no thei di ba chu. A tui suk zia zia ni. Amen. Sian Muan pa. Papi in ka to dio, letsong. Ka deuh kei zong lamang pai ta ve. Patum bol pen. Lungdam eh. Lam comment si. Lam comment si, lam comment si. Bang, ko zong dan ya. Bok dan le zang man dan. Sazian hong pe hak khai bang a pan ma bang ka kum. Ni hong class khelh ni hong ngai in a, a nupi, a papi, ka gen a, pastor pa te nupa in vanleng bel khat hong pia, tua kung. Tuate a khuk a pute in zong lungdampihna, a ban dan khat. Tua hong pia in tua hong pia. Tua ciangin a, a kua lam panin a, i sa tawh kisai in a, a khe thum, a kha, a ik, sanang khil, a kim dia. Tuate pawlkhat thupi mahmah hi maw. A kim kei leh hun lapa om lai a takte. Tuate a nuai a, a diakdiak in a, tuni ei a dingin bangmah, mi a ding bangmah tak kei lo ei, mopawi bawl khat ahih manin a, denteh khangno lam pan ahi zong, tua ahi zong, hong kuan lamte tung pan ahi zong, tua tung pan ahi zong na, tuisiang lam peuhmah nong nget khak nawn loh nading Topa min tawh hong thum ung ei. Amen. Hong thum masa ung ei. Bang hang hiam cih leh khualgam thu khat ahih manin a, vai tampi tak le vai hamsa tak kivaihawm ahih manin, tua nong nget loh nading uh Topa min tawh hong thum ung ei. Tua takte, a dangdangte bel ka kha, ka nung tai na. In, mo dotna ci in zu thawng. Nei na, i neihsiatna nei na, lungdam ko Topa gualzawhna hong pia. Tuzan tawntung, sih theih nading, man theih ding mun hunte sungah Topa i nuntakna tawh hong kem in a, i muh ngei nai loh, i theih ngei nai loh Topa in a bawlsa zing khuavak kha hong muhsak, hong khangnosak ahih manin, tua dong Topa minthanna pahtawi tong ta hen. Amen. Tua ahih manin tuni zingsang hunah tun hunte a phamawhpi teng, i gangitpi teng Topa in hong gualzawhpih a suak ahih manin lungdam hang. In bangbang ta leh, hong kuan lamte in manlang thei thei in a, gilpua kilkel takin a na nek baih theih theih nadingin sabawl tanute in hong hanciam un la, tuni in cidam takin pi daw ta maw, cidam taka tung theih nadingin a Topa in tua tau hong laksak ding. Tua thu nong tua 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 nuam ing ei. Tua lo a dang. Ai ve ma tua. Amau lam pan. Hi mai, hi mai, hi mai. Hai le guai. Lunpi. Lunpi. Ka man puak dingte uh. Innte ka bang teng tang dia. Tua bua bel teng maw? Hi lo. Pastor Sian om bangbang. Innte ka bang teng tang lai dia. Let khoih teng kipia ia. Let khoih teng lo. Let khoih teng kipua. Tena a gen gen maw? Cikum. Tua nek let khoih teng kipua. Tua ai bang dot. Sum le, cikum le, bawngnawi bung. Tua teng tang ding na, tua lo deng. Tua ding mate. Sianu ci bangbang ina, kita he no. Tua hi hen la, tua ciang a tawpna khat. Ka monu. No bel, na monu ci uh cin. Ken bel, ka monu ci lo, ka tanu. Ka A tanu thu ngetsak vo. A pasal tawh i kingai ding. Bangci dia? Bangci dia suan le pau mate. Neih theihna ding. Thupha hong piak ding a nu a pa it ding. Tua. Ni sak dih vule, tua dih lai ni. Tua nunung pen a ni. Tua nunung pen a. I zubel ding, i cikhum, i bawngnawi, i kigilna, i zutawi ding. Pai thei le cikhum tawi thum. Tuaksak ding, sate mate. Lun la. Tuina, innte pen, inntek lam pan. Man dekdek, man them cik cian lai suak ina. Ina ko lam pan nan yak i tam si pan. Ngen deuh a neu ma le maw tun amah hun. Ya. Thamen khu sungah a piang ye. Ya. Ko a kuan lam pan tam si pa tun. Bang teng ngen deuh a nei tam tun amah hun hong leuleu ni. Chairman pan hun hong pia hi manin a. Nakpi takin kilungdam hi. Tua hi manin a. Chairman bang kan buai mahmah ven tua. I thu masate a om bang mah in a thu kong honna lungdam takin nong sansak uh a. Min man zong lungdam takin nong sansak manin a ka lung uh dam mahmah hi. Pu man zong lungdam tak mah in hong sansak na man ka lung uh dam mahmah hi na. I kipiak ciangin a, i cia i kisan ciangin a, ei a piate a ding zong ki-angtang diak sem mahmah hi manin a lungdam hong ko phapha hi. Mankang ci-in a pek guk a ci uh pen, tua pen 500 hong piak uh hi na, tua pen hong la lo, hong lak loh mante, hong lak loh dante zong Pathian in a tisikin hong sianpih ahih manin a, Topa'n a telsiam dingin a, i vekpi in thupha hong pia ta hen. Tuate mualkhuk man cih zong nidang lai tanglai pekin a ci-in a, a khong a khekin hilhcianna bu ahih manin a, kei bang zong tun a tel hi, hi ding hi ci-in tun a tel ngiat pan hi. Tua ahih manin a, hih teng kong mopi a kong pai uh zong kei a dingin a, tenkhansa bahutu ta tampi tak khangto hi. Hih mual tualngai om nawn lo ahih manin hong la kei nung ci ahih manin tua zong hong kik hi. Manpi zong amau in ko ka tanu Pasian in piak khong hi a, bangbang ahi zong na ko zong no sungah kong pia khong ding uh hong ci ahih manin a, manpi zong hong sang lo ahih manin a, nakpi takin kilungdam hi. Lungdamna bel kei bek hi lo, hih tenga ko innkuan khempeuh pen ka lungdamna uh kibang kim dingin ka na lamen a, lungdam phadiak mahmah hi hang. Dena ka thu masa kong cih mah bangin a, neu penpen meh lian tawi kong cih mah bangin a, neu pen ka hihna tawh kizui in a, hih bangte ei zong tamvei a kiphukha lua zong hi nai lo in a, i siam loh khit banah i muk i kam khawng zong nak zangzang pawl hi khol lo ahih manin a, i genkhelhna le a hoih lo kammal i zatte a om leh a kuamah peuh nong maisak tek ding un a, Pasian le no mipite kiangah hong thum ing. Ken tua teng lungdam hong ko hi ning in a, chairman pa khut sungah i vaite ap. Mete pacin hong gei vai nang gen. Tun chairman pa khut sungah ap kik ding hi. Lungdamna tampi tak pulak ziah hi hang, lungdam in tuna inntek pan. Ngen pa nei lamah hong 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 lel ni. Pasian in tanu tapa teng tawisakin tanu u pen mo khak thei dingin ah hun hoih hun nuam khat hong pia manin tua Topa in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Amen. Tuni inntek pan hi ta leh kua lam pan hi ta leh u sung nau sung beh sung kum sung khua le tui veng le paam panin hih bangin ah kote mokhakna hong nguapin hong thupi simin nong pai manin ah mi pai mipi khempeuhte tungah lungdamna thu hong ko ing. Mahmah ing. Bangmah nei lo in lo la kicing lo, sum le pai la om lo, hun le pai la hi kei. A kiten uh le zong khuan tuh mai nin. Saizang vai in ah thuthawl ci mai ni ka cih leh, a pu nang in ah kong piak lian tak uh ciangin ah thei lo. Bang hang hiam cih kei mi a na thei pawl ka hih ciang a kuan khat ding pen kuan nih kuan thum ding hisak kei ni khua gamla tawh ko van na hong pia ding, antang hong pia ding, gan hong pia ding te bang na khempeuh ko kiging ta ung ci lam a January kha pek a hih ni a ci kei hi ta ka lai sai thei mahmah lo ding ko vai buai. Cintuangna khat ciang a hun ding pen bel ko pia ding mah mah tawn. Ka seksian khawm tu tui lam a nei lum tua khit tua kal sungah ei pen bang ni pulam dang pian kei leh cia hi ni. Ka man nan ka ngaihsut ciang a ei a kha ding ten i tate pen hong lei ta uh va kici thei lo. Kuan ten hi bang amau lawm tak a na a kimang kicing a hi kei pen ka lak ciang pen. Ei neih lo tawh kisai kei nuam luai ngei ci kei a kei bang hi. Na tanu na hoi kil a man zo bel i neih lo suang in tau. Na lungkham lo tu le a inn le lo zong puan lo ngai lo. Kei zong sung tha lo kawl. Ka lawm pan bel kum khat bang nga kum khat nga na hoi kei na. Na ciu di hawl bek in na ciu cin. Na tek pa ding na pa ding pai ku nang in a tua bang ci ta ko na mang bel ka ci tak siang no a bang bel ci lo. Kei ka mi a na lam thei lo na hi. Hong tua ci ciang amau lo ni ngei hong tua ci a. Nang hong la nuam a amau tua bang hong deih khat pen en i diam nel ding ci mawk i thei lo hi. Tua man na ahi ding veve amau tung kawn in tha ngah mahmah in. Amau i bawl a vua vai khong a hun gel ding khong pi daw ta mo pawi ding khong. Hi kei ci en hi zo lo ding ka ci ciang man zong. Tua le pa na lungmawh kei uh sum le pai tu ding kong khak lo hang hai thei bang nang na vaihawm uh. Na lawm na gual na sam in la ka sang kahpih ka lawm teng, ka siamah teng i khua i tui nang lawm teng i pawlpi teng na sam uh siamah nang hah kat leuleu sum ang khak zawh nai lo hang maw. Tua i zatte zong amau hong khaksate mah ko thalawh tawm cih pen biakna lam siate cih pen kha sum i simmawh nai ken a tawm no likliak in a amaute hong khakte mah a kizang hi na. Om sun lawm ten na na kha cin. Ei a lian pen a ni tua ciah ding cih kici thei lo, cih kikham suak thei lo mah ta. Tua kha tua hi ciang a i thei lo in a kan bong mah a kizong hi no. I ngeina hi lo hang in a mah ta. I pu lamte thupi bawl in lengnang do pin bok ko pin hong ken uh pen mah ta. Nuam mahmah hia pam hong pai lai zong, pum hong pai lai zong. Ko ngeina tua bang in a inn tual meikhu cih khawng ko kal kei mah hiam tu hun ciang ka khua zong ko khuate khat in bel na kal ta in nong khat na kigo hi ko. Tua lote bel amau siam dan a no dan in luang nih luang thum bel kigo ta maw. Ko khua giat ten nung in khat na kal ko khua na na tengte tawh. Kah gen a teng Kawl piamte khat tawh maw. Na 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 kikal in ko khua lian ama pan in cin tua lote bel amau siamna tua piak ding tampi tak hi ko. Pen no kong piak theih ding uh tampi tak no a guak ang cian in Topan thupha hong pia zaw in ci mate. Amen. Tua manin ah i kingaihnate thuhoih lauhoihte kitua hih bang ki-awknate lungdam mahmah ing. Tua manin ah khenkhat beihsiat pak nang nei pak ning hi. Kei pen Ka nu sin zong kap tak thei lo he, ka lungdam luatna hi maw tate tungah. Lungdamna khitui hi ei. Inn le lo mah neih lo kisuang e mah zong. Hiah pa mah saibawl in ah, saibawl tawh la bangmah hi zo lo pa aw cin. Gamdang pai ding u cin a ko phal lo numei pai pen hoih kei. Na u pai lel phamawh kei zawn hang. I nek bangbang ne khawm ni ka ci hi. Amah zong ka nial tehteh hang a, i inn le lo le i neih loh haksa san. Hong vei lua in ah, Kawlman lungtawh na tai a sai lusia in ah, a nau kiang na gen in ah, na tak pai. A la ding zong om pak lo, lamkal haksa sa. Ai ama lungkim nai ciang man zong thum ngam lo kapkap in ci. Siang khuapih hia, mel thei a pa mangte le hia, a nuphal pa ni da nuphal hi nai lo te mata ta kibuai na kitan in ah. A man zong pa aw kei lungtupna hi haksa ka sak hang phamawh kei ci. Ei sawl bang le khasia mahmah dia. A lawmte kila ta, a nunote kila ta, na mah kitan nai lo ci khawng. Tua khawng hi na, inn le lo i nei lo hang ko zong. Hong hanciam mahmah lai nung ci na. Inn le lo kha peh ciam ah zong inn le lo bawl lo ah. Hong mo thak san ding pen. A kam ciang kisuak san mah. Dan khat hi. Tun zaw kisam bangbang uh, no hong na lunghimawh ken, na sap nop bangbang na sam in, cih khawng a man na khat in. Tun den zong nitak ciang a sang kahpih a lawm a bual a sia sia mah teng ka sapsak in. Ko thei kip kei nung ka cih ciang amau internet tawh na kingai zong cih khawng bek na kihin in. Bangmah hi lo hang thu le la kisap nam le kizasak a mah tawh i kitangtang ken tua. Pi pen ing. A lawmpa zong gen in ah, a nu na gen sa mah bangin ah, Pa aw, ka lawmpa pen nang dan man la uk in nang bang tawm le cin kikhawl nuam ni ken ci. Kei pen Pasian min tawh la sa ding, Pasian um ding cih pen a lung a dam. I zawn hang mah tawh Pasian um peuh le hang tua pen mi nuamsa mi hampha ka tuat pen in. Zu nek kei ding, hau kei ding in ah, a um kei hang tua pen thuah sim lo zaw mah tawh sum le pai deih lo nai kei cih bang dan in ah. Thungetnate mah Pasian dawng hehpihna mah tawh u zaw zi, u zaw pasal pen Pasian thu mahmah tawh na hi thei ahih man ko zong hampha kisa mahmah ung ei mah tawh. I tate ut khat peuh tawh na kiteng le kici thei nawn lo, a gamdang hi ta mah tawh ei sai thei nawn lo, na kingai kei uh ci thei nawn lo. Pasian thu mah na tuak in a man a lawmpan zong a cih bangbang na ngak tiuteu in ah ciam na pel tuan lo, a dang na la tuan lo. Tua ciang ka lawm ka sen nun zong, Pa aw, amah ana huai ta in ngak ngak hi. La cih ciang a kici thei lo hi. Amah mong ei bang a no nong pitat nong hoihtat manin nuam ung. Amah man na vaihawm in ah a pa no a pa mang kiang teng khat hua suang piak nai lo hang. Tia ka pa cinate ong ni om in piak nai lo teng khat tuak peuhmah hi uh a nu a pa a khak zo lo uh ei ve. A man pen na hih lel in hong pia un teh ci na, na kizo gawp lel sak hi ua. Tua khat ciangin ah tua ka nupi kita khat zong a om hin tua zong, tua in zong teng khat ka cih leh hong pia un teh a kha sum bel sang nai lo in a thuah sa in hong pia un teh teng khat teng huh mang lel in teh ka pa no teng ka sanggam teng huh lel in teh na lunghimawh ken cin tua tawh tung kei phial zong lungnuam sak mahmah ci mai ne mah tawh. Tua teng mah tawh kizek a kihi in ah. Tia ka naute khawng zong a sum a hua, ka panote khawng in zong a sum huate ding hi zong let hoih mah. Amau zong nek tawm zong mahmah lo, dam lo mah tawh. Tia hi ten even a zat khat hi amau zong dam lo. Taupa pen Myitkyina lamah, Suai lamah om hang kua hong lawhcing lo kei, amau zong hong lungdampih lua, amau ing cih man hi kei le neih man hi peuhmah le ko an nek tawm zaw nei lo vive teng mah tawh inn le lote nong thei ding in sap lo sap vive. Tua ahih manin ah bangmahpi ka hih zawh loh hang ka tanu khat uh nong ngaihsak nong kuan dan teuh ka ngaihsut ciang nei zo hi leng sialpi bang hun dan bang hi leh mah tawh kawp dingin picing taka hih khawm ding ci lungdampih ding cih pen ko mahmah hi. Ko a dingin ka hih theih tawpna uh hi in ah hi zo hi leng a picing mahmah hong kha nuam hi ung. Lungdam mahmah hi ung. Mate, hi mong khatte cih pen nong theihpih ding un ah lungdam mahmah ung ei. Tua teng ci ni, ka pano i gen pen ka hawm thawh nai lo in. Ama i theih khak lo mate ei buk khak tampi tak om ahih manin ah a mo thu tawh kisai lo a lungdamna kong gen sawn nai hi. Ama thu paipih teng pen amah ka gensak hi maw, lungdam ei, Topa mimal kim thupha pia hen uh. Amen. Lungdam ei leh, te i ngelna bangin ah Topa in hong gualzawhpih ahih manin ah, hih bang gualzawhpih diak Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Tu-in ah, monu le motalpa om lo hangin, ya, a nu le pa mah i ciang, inntek lam panin ah, ya, ko nang le ko neng mate, monu le mopa ding na kidawh hen la, inntek lam pan thungetsanna an nei un la. Tua ciangin ah kei zong, tuna, Sia Pau Pi cih mah bangin, Sennu pen Muangpi in kum khat val bang a na ngak ahihna pen kei ka na theihpih cih tawm pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, ningkum January kha 14 ni ah, Mali zingsang nai 8 le cia, va leng in ah 11 pawl ah Mali zingsang nai ka tung thei. Ka tun khit zawh ciangin ah, kal nih khawng ciang ka tupapa Muangpite, a nauten pai ngeingai a nong nekpih in ah, Sennu zong ni pai. Dong ngam pha lo napi in amau tawmtawm kingen pen ka lawm ahi cih lai ka lai. Tua lai a kipan ah amau a na kithei, a na kingai hi in ah tua pen ko mui cih mah bang ngen ngam khol lo ti dan a, kai kilkhel uh pen tuni ciang Pasian in ah nupa pumkhat sakhat thei ding a, hih pan ah cidam lungnuam taka kipui thei ngiat ding a mate, Topa in ah cidamna hong piak zong pen ka lungdam mahmah hi. Tua a sa nei ung, Pu Mung aw, hih peuh ka lawm ngai nui thupha hong pia in ci-in ah thu ngetsak. Topa in hih teng pen, kitengsak ngelngel hen cia thu ngetsak pah kai ve. Kei ua le zong ve. Ka ban ka kideihsak khat hong ngingel cia kei ua le tua cia thau la ding cia a kin gen dong. Kei te cia le. Sianu pen ken mu. A mel hoih taka mu ina a pa lilian hi lo mai. Tui nung ya a guna ya a mana om di. Kei bang bel zi di ta di bang mel hoih sa ngial lel mai. A mel hoih dan ka a pa hoih lama sun ina a nu i thaneu pian sun ina. Suk sei ina cin mahmah hi, cin mahmah hi ci tawh pen. Ang theisan nuam hi. Tua ahih manin ah, hi, kei zong Malaysia kha nih sung lian khawng ka om ina, ka tate li om ahih ciangin, ka lei a ka pai. Malaysia ngam sung kici pen, i ne khat. Mi dim hi le, koi ka kah to ta le, mi dim, mi dim zizi. Ong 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 don pia. Tua san mun a Pasian in a thu a piak pen hong ngah suah sak ta. Le Sianu a dan ding man te, hong kidawh hen la, hong tek pen thupha pia hen la, Pasian a tawm na ya sa man te, am ne an ne di. Le maw, Thupha pia in thungetna teng dawng in Topa. Midawta panin Topa, panang le a innkuante le a u a nau, a tu a tate, a pu, a kuamah bel hong kalsuannate ah, o, tam khawng khak thei in thupha nong pia a, thu le late ka gennate lo vaite, kitukalna, kisankhiatnate loin thu hoih la hoihte tawh Topa kong sak le nuam uh. O, ko khau la tapa la. Kote hi bangin sum le pu a kidopnate hangin thupha ngah nuam sa tek a, sum le pute khat le khat thupha kibawl zo, kihuh zo, kipanpih zo a si lam a nuamsa thupha sangte ka suah theih nading thupha pia. Tuni in amaute hong sum hong pai nang lakna, ganpi hong kennate, banlate hong kenna, sum le pai hong supna, a gim a tawlna haksatna khempeuh thupha hun zong Topa, a nek hi ciangin Topa, mawtawte tawh Topa, Kawllam zuan in lum lo lumte, pawlpite, khuate, zuan ding hi. A ton ding lampi ah nangman hong pia, thupha piaksak hi. A bawl lai nading mopawi Malaysia i talent Topa, Pidawta a bawl nading khempeuh tawh vai khempeuh thupha pia. Upate, siate, makaite dong ahi nading khempeuh vai le tang ding thupha pia. Innte khempeuh a kipat a lai-a tawh dong hong kithuahpih Jesu ka Pasian, lungdam nangmah ko pan na sa uh hi. Tuni hih te bangkuah a tanu a mokhak Sennu tawh kisai in ah, ko Zo ngeina nu le pate a kipan tu ciang dong ka zat uh hi. Kileina, mopawi thugenna, ki-itna, kingaihnate, sutna, gennate khempeuh, haksatna, nawngkaina het loin ah, khatlam khatlam kampaunate kisangkhia het loin, ki-itna le kingaihna thute nuamtakin ah kikupna, kihonate nuamtakin nong neihsak manin zong tua thu hangin nangma min kong phat masa uh hi. Topa aw, ka dawn ding uh hi, ka Topa Jesu Pasian aw. Amen. Ka lai sai. Na pum te na sa nga nga maw kei guai. Pai nge lu che guai. A nek sa sa nuam. A nek sa sa nuam. Cia di tau ngei, mawtaw tungah van tung ten ta in ci. Sakha na nek ciang mang hel. Mali tawh Tedim tawh mun nih tak kisem ta ve. Monu la om kei dan. Tua pen monu khut hi, monu khut. Monu khut tung pan na let khat nu ni. Tua khau pan te man la ma. Ei ko khat. Thei bang thei dot kei le. Semnu mel theihte vive hi, hite. Sepate, semnute, khopite hi ung ei. Semnu limtak na en aw. Nute nupa tawh kisai in ah, vanleng bel khap sagih khat le vok tul li khat tawh na na huh ing ei. Tua a thupi pen dong ko ing, lungdam ko ing ei. Man man sa dong sa ing ei.